Айландырдың ма, оолғым, алып кізі Алтын Сарчы? Оң изебінең алты азыр алтын чачах сығарып тастады. 60 сӱрмес арға чайылған, 50 сӱрмес иңніне чайылған. Ай тізе арии чоғыл, кӱн тізе сузы чоғыл. Хыс Арығ тура тӱсті. Ікінҷізін ол изебінең алтын чӱстӱк сығар тастаан, 60 сӱрмес арға чайылған, 50 сӱрмес иңніне чайылған. Хыс кізі тура пасты. Хан Чечекей пиҷезінең алған аның ипчізі алтын сас хости одырдылар. Алып кізі Алтын Сарчы сарығ сарадына мініп, хара чирзер халбаңнай тӱсті, Ал Хончыхты чиит тулузын прай тоғыс хырлығ тимір кӧзең сынааны сығарды. Алтын тарғахтығ ипчілер арығ сіліг Алтын Састың 60 полған сӱрмезін азыр тулуңа тартып чӧрлер. 50 полған сӱрмезін ікі тулуңа киптеп чӧрлер. Той пай идіп иртірділер. Той тоозылған, чиит тулус тараан. Хазарып кил кӱн хонғанда, хара ӱстӱнде кӧргенде, ол харазын тӱни хончалар, тӱгенҷі чылтыс сани хончалар. Ай харазын алты хончалар, 60 чылтыс сани хончалар. Кӧгеріп, таң атханда, кӧстеліп кӱн сыхханда, ас-тамахты чаздылар, 60 столға одырдылар. Пар тамахтың пазынаң, ас-тамахтың тадиинаң аарлазып, честезіп олар одырдылар. Астаан харыннары тоосханда, араан постары симіргенде, хатығ чирнің ӱстӱнде бе, айас тигірнің алтында ба, ханат кӱӱлезі истілді. Хара азып кӧрчелер, хан тигірнің хырынзартын пала хусча пахланызып, ине хусча итленізіп, ікі алтын кӧк хус Алтын Сарчының хырина учух киліп тӱстілер. Абахай арығ ікі хыс ӧӧн постарына кіріп, ізік азып, изен пирділер. Иркін алтап, минді пирділер. Харах чазын хан иттілер, харах суун пус иттілер. Пӱӱрдің пӧліндібіс, пӧлі тудар алып пар ба? Чаадаң чарылдыбыс, чары тудар алып пар ба? Оларны кӧріп, Алтын Сарчы сухча. Ноо нимедең хорығып, ноо нимедең сірер чіксіп, ылғап париған полғазар? Алтын тағның ол сариндағы Хара ханның хыстарыбыс. Хара чирнің айназы, 40 хулас сыннығ, хызыл хара аттығ хан Хырчы Отай киліп, арығ кӱснең апарарға чӧргенде, адабыс Хара хан синзер ысхан. Аны истіп, Алтын Сарчы тіпче: Мин андар чӧрбеске чайалғам. Алтын тағның парында одырған хылаңар тайҷы чистемнең чоохтазып алыңар. Хызыл хыр аттығ хан Хырчы Отайға ол даа сыдын салар. Пу ікі хыс Алтын Сарчыны апарбаан даа салбин турлар. Мыны кӧріп, Алтын Сас алғаны амды чоохтанчар. Чахсыланып сурын килгеннерге парып, ноо полыс пирбинчезің? Мин дее парбазам, артых алып хылаңар тайҷы чистем 40 хулас сыннығ хызыл хыр аттығ хан Хырчы Отайға сыдап полар, тіпче. Алтын Сас пазох чоохтанчар: Мин пісчем. Ноға парбинчазың? Артых тӧреен хан Хырчы Отайдаң хорығып парбинчатхан одырзың. Аны истіп, Алтын Сарачының ханның хызыл сырайы хара паарға киптенді. Хардаң ах сырайы хара кӧйеге киптенді. Ада палазы ир позым Алтын тағны азарға чайалбаан полғам. Кӧрзе, кӧске чарабас хан Хырчы Отайның ӱчӱн Алтын тағның ӱстӱнде азып ӧлҷең кӱн полар. Ӱс кӱннің пазында чидем, пирген сӧсті нандыра ала чоғылбын, тіп, тим тирин тимненчӧр, хаттығ хуяғын хаттанчӧр. Мыны истіп, хорығып, прайзы ӱс кӱнге читіре харазын хадарҷынаң, кӱндегізін кӧрдегҷінең хадардылар, Алтын Сарачыны позытпасха тіп. Ікі хыс хылаңар тайҷынаң чоохтазып аларбыс, Син, Алтын Сарачы, парбинабыс, тіп. Алтын кӧк киптеріне сах андох кире сегіргеннер, хан тигірнің хырин кӧре, учуғыбысханнар кӧктер. Алып тӧреен Алтын Сарачыны ыспин ӱс кӱн хадырдылар. Ӱзінҷі кӱнінде чарым хараа тузында, парчан чоны узаанда, харах чазын хан идіп, харах суун пус идіп, халғылығ ізікті хазыра азып, иркінніг ізікті ідес азып сығып, от пазы сарығ саратты кӧрер полза, харах чазы хара чулат полып ахтыр. Аны кӧріп сыдабин, Алтын Сарачы чӱгӱр парып, арғы мойыннаң хуҷахтап киліп, харах чазын хан итті, харах суун пус итті. Кӧгеріп кил таң аттарда сарығ сараттың чібек тінін систе тартхан алып кізі. Ізеңе тӱбіне типкен, изер ойына одырған, ӱктеп парып ӧкіс салған, хысхырып парып хамҷы сапхан. Сарығ сарат теп ойлаанда, ікі хулағы пазында ікі алтын хусхаҷах тапсазып, ікі наны пазында ікі алтын кӧк кӧглезіп, 60 хыллығ алтын чадыған, 60 азыр алтын пырғы тартылызып халды пу чирде. Аны истіп, халых чоны ӧс аяларын ойа сабын халдылар. От пазы сарығ сарат теп ойлаанда, ат тебізі хара палғас хан тигірнің хара пулуды чіли хапталча. Тоғыс кӱнге читіре арыбас-парбас тубан турыбысча. Ойа тепкен чирлерде ойым кӧллер пол халча. Чая тепкен чирлерде чайым кӧллер тур халча. Чалбах тасха теп чӱгӱрзе, чалыннығ оды кӧй халча. Хыйған тастығ чирлерҷе теп чӱгӱрзе, хызыл чалын оды кӧй халча. Хара чир чайхалысча, хан тигір солхылызып тур халча. Оймах соғыл чирлерде ағайаң хусча учухча. Тӧгіл-мағыл чирлерні ах хозанҷа атхча. Сын сығыс чирлерде сымны хусча сыылып тур. Чир алтындағы 60 ирлік алты пасхым сых киліп, пастарын чайхап хайхапчалар. От пазы сарығ сарат ноо нименің ачиина чӱгӱрче ни? Тигір ӱстӱндегі тоғыс чайаан, тоғыс пасхым тӱс киліп, ағыр парған пастарын чайхапчалар. Алып артығы Алтын Сарачы ноо нименің ачиина чӱгӱртіпче ни? Чоохтас халдылар. Ай парар чирлерні алты хонмадылар, чыл парар чирлерні читі хонмадылар. Паза пілініп кӧрер полза, от пазы сарығ сарат алтын тағның сынында ойлапча. Арғалығны асчадып, архы сарин кӧрділер. Ілҷірбелік сын хуйах итке, сӧӧкке кірчедір. Хатығ хуйах чағазы халын мииске хапталчадыр. Хара хан апсахты 40 хулас сыннығ, хызыл хыр аттығ хан Хырчотай сӧӧртіп чӧріп, соғып чӧр. Хара хан апсахты азыр парар тиміне читір салтыр. Алтын Сарачы алып кізі ачы хыйғызын хығысхырды. Хара чирнің айназы хан Хырчотай хара хан апсахты алҷаң алызың пар полып, пирбинчеткеннер сохтырзың ма? Алай пирҷең пирізің пар полып, албинчатханнарыңар чыртып чӧрзің ме? Аны истіп, хан Хырчотай харслада хатхырча. Хатығ ағас пазы сын тӱсче, кӱрлете кӱлче, кӱҷӱн ағас пазы чара толғалча. Я, тіпче Алтын Сарачы, хара ханның ікі хызын ал полбин толғап чӧрбін. Ир позың, Алтын Сарачы, ил пасхазы хара ханның ӱчӱн иртіп ӧлер кӱн полар. Алып тӧреен ир позың, аймах пасхазы хара хан ӱчӱн азып ӧлҷең кӱнің полар. Ир позым хан Хырчотайға сыдирын син сыдирзың. Алтын тағның сынында азып, ай сомҷа парарзың, тіп, харслада хатхырча, кӱрлете кӱлче. Мыны истіп, Алтын Сарачы ӱрікпеен позы ӱрік чӧр, хайнабаан позы хайнап чӧр. Турған чирдең сарығ саратха хамҷы сапхан, хан Хырчотайның алнына пара тӱстілер. Сӧӧртідіп чӧрген хара ханны чара тартып алып, Алты арҷын Ах Торбасха сурхады. А таң тӱспеен хан Хырчотайны хап, хан тигірге сығара тудып, нандыра тӱзірерде, ай хамағына хан Хырчотайның изер хамааны ода сабысхан. 40 хулас сыннығ хызыл хыр ады теп ойлап сығарда, чібекнің тінінең тудып алып, ікі хулағын пӱрте сапхан. Узун хузуруғын ӱзе сап, изер хамааны пічік пасхан. Хара чирнің ӱстӱн тооза чӧріп, артых алып тапсаң, 70 там чир алтын тооза чӧріп, ӱр кӱлікті тапсаң, ханнығ чааға тимненіп, ханнығ чаанаң килзіннер минің чиріме, тіп, чібек тінін арта тастап, хызыл хыр аты позыт чӧр. Узаран.